Tatumulawan salah itu. Dong Tatumulawan salah itu, ya, ya. Abang e, gampang sa. Atur tenaga, atur tenaga, abang, atur tenaga. Nanti Arul yang tembak. Arul yang belakang. Ya, Arul yang belakang. Ayo, maju, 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 maju. Talalu, bro, talalu. Iye, seng kawan e. Silang kalo tabal. Ya, itu yang tenang, yang tenang. Atur. Kalau di muka sih, Bisa seng, bisa seng, kaki bisa. Kan beta bilang, boleh paksa. Sadar, sadar, sadar. Ini ada balasan begitu. Oke. tenang. Teman tidak boleh komen. Ada yang perhatikan, tenang, tenang. Boleh bikin lawan itu. Susah, kalau bola itu susah out. Kamu itu harus kasih bola par dia saja tarus. Iya, tapi kan bola-bola ini, bola-bola wanita. Kasi bola-bola bencong supaya dia setengah mati. Kasi bola-bola wanita, bagaimana mancis talang, mantap. Oh, emosi. Kamu semakin emosi, semakin bagus. Nah, ada dia su bete kamorang ini, dia su bete kamorang. Nanti dia siksa mancis, batul. Harus. Harus aniaya. Baru main bagus langsung ya, punya nyali. Baru main bagus. Padahal itu bola-bola wanita itu. Masuk, masuk, masuk. Masuk. Ada masuk, itu lewat. Wasit, wasit dilarang komentar, wasit. Wasit dilarang komentar. Hanya pengamat bulu tangkis yang bisa ngomong. Ence rugi banya. Untung seng lewat. Sapa? Woi. Bola bulu tangkis sa taku. Mangkali tumba. Aman. Itu bukan bola, guys. Aja, bola. Siksa dia, siksa. Siksa dia. Arnold dari belakang tuh memang. Sorry, sorry. Siap, eh. Boy, boy. Ayo, terus, tinggal dia. Ambil poinnya, ambil. 20, 17. Ya. Bisa, musti nae lebih tinggi. Musti nae lebih tinggi. Kenapa? Ya, mas cape. Masa itu mana lah? Saya mana lah? Tadi kamu musti lawan, ya tadi beta lia itu, nah ini kamu musti lawan boleh. Ini man pung tenaga su 45% sisa. Iya. Merah su mulai kelihatan. Tapi jang terlena, wih, sapa nih, Arul? Karena beda 3 poin. Yang penting tidor di sofa, jang tidor di kamar. To, Iston? Kalo tidor di kamar, ya. Terlambat lah, irisan. Oke, 21, 18. Baru itu, Tri. Wah, mana? Naga, naga, he, pake bagini. Wah, ini lompatan itu. Lompatan mencekam. Iya. Bola talalu enak, bro. Bola kurang tinggi. Itu bola bale, beta mancis tatawa akang. Oke, tes, tes, tes. Kasi mancis bola-bola wanita ngapain? Kasi bola-bola bencong, mancis setengah mati. Jadi, lanjut, ya? Lo kurang tinggi. Oke. Permainan berkualitas. Awe, main apa itu? Mantap, mantap, mantap. Ayo, ayo. Rugi banyak, eh. Rugi banyak, rugi. Macet. Oh ya, nih. Astaga, nabe. Mon, siap-siap, Mon, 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 siap-siap. Ayo, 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 ayo. Mancis tarus, kan tambah kosong. Ih. Ada tadi mancis lapas out itu. Orang banya buru bola, kasi poin par lawan enak-enak saja. Tiga bola, kamong orang kasi cuma-cuma untuk mancis. Padahal mancis dari tatawa kamong. Ayo, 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 ayo. Perbaiki. Mon su guna-guna, Mon. Mon, Mon. Cape, cape, Mon. Cape. Terus mulai takut to, karena rasa percaya diri kurang. Iyo, batul, Ale, batul. Mang pung prediksi memang seng salah. Karena dia seng ini. Iyo. Lagi kan, beta makanya kena kapala. Begitu. Baru mau tunggu sih, karena kalau su bergerak sih, tambah kosong. Oke. Baru itu, baru manja, manja sa sadiki dong su bangga. Out. 2 poin e. Hands ball, hands ball, hands ball. Bola out di sana, out, ambil. 20, 32. Tapi enak. Rally dari poin, apa, rally bola bagus. Out, eh. 33, 29. Lapas out, bro. Ada lapas out. Wasit minum sadiki do. Yo, betul, musti. Musti, musti minum. Coba sih, kalau tembak tuh, dari sekolah, tembak. Hah? Tembak dari sekolah tuh. Kalau saya tembak sekolah, kalau sih kan posisi pas, pas itu di darat bola. Dia dari badan, dari badan bola out. Ih, ada last man, ada last man. Salah satunya ada last man. Last man kayak CCTV, ada CCTV. Mon dingin, Mon, Mon. Mon, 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 Mon. Perbaiki, Mon, perbaiki, perbaiki itu. Rileks saja, rileks. Main tenang, main tenang.